Belai no hambai tini media takhuk sono tei hasteni joto lukurokno bo hambai ma yapharo. Actually tini mo chini je YTF ni je meeting obo khub short notice o chwng ma khlai laikha. Tamoni bagwi hwnkhe norok bo sai mankha na media rokni bisingtwi, lai thangnai miyani salo chini bubagra, hasteni bubagra, chini party ni chairman tai chini MLAs, senior leaders tai omo hai khe EMs rok chini demand, chini charter demand, chini je Greater Tipraland othoba chini je permanent solution ni bagwi je chwng andolon khai tongmani, abono twinai Delhi o miya o thanglaikha, hwnkhe tini o chwng khnakha borokni kok salainani bagwi borokno ringkha hinwi. Hwnkhe borok kok salai tongo ba kok salainani bagwi borok thangkha. Hwnkhe kok salaimani bisingo chwngno tini omo hai kheno sajakha je tinini salo chwng o message no chwng jate chini YTF rokno chwng rwnani bagwi, bishes khlai tamoni bagwi chwng aswk din romwi chini je demand khlai tongmani, o demand no chwng tabuk chini je thansa tongmani bisingtwi, chini sikarok bwskango chwng thansa tongmani bisingtwi, chini je demand abo chwng bwswk jora tei mannai maya aborokno chwng tini kisa chwng chini youth bai chwng alochona khlaikha. Tai chwng obo hai kheno tini decision naharlaikha, jodi no hasteni central government jodi no chini demand no gosiya hwnkha khe chwng nangkha khe agami dino chwng jeba mungsa kaisa kotor choba khlainai. Abo hai khe chwng tini kwrak kaisa chwng decision naharlaijak. Tabuk chwng sudo naising tongo chini bubagra chwngno tamo sahonai. Jodi no result kaham wngkhe to kok kwrwi chwng welcome khlainai, kintu result hamya hwnkha khe aboni poripekkite chini YTF ni bisingtwi khe sara Tripura chwng kaisa andolon khlainani bagwi chwng tini o jaga kok chapkha. Chwng tini obono chini party ni je internal kok obono chwng tini tabswk jora twi chwng naisingwi tongkho chini bubagrani kokno. Chwng bini kok phaimani uklogono chwng short nangkhe tei chwng saptani uklogono chwng jekunu decision kaisa chwng naharwi mano. Tamswk jora twi khe chini thani o khobor sokpaiya kho ba chini thani kunu amo hai information sokpaiya kho ni bagwi chwng tabuk kunu ekta decision naharjak kho. Phiya ba chini meeting tabuk paiya kho, chwng nangkha khe continuously chwng horka hor phano chwng tini chwng kok khnaya sak porjonto chini decision no chwng kaisa naharlaino chwng o jagani kutulai chwng joto uansuk. Mane tabuk se jora rok meeting pai da kutul nang khana kutul ya kho. Tabuk se jora twi chwng meeting kutul ya kho, chwng tabuk se lela laigranai. Lela laima ukologo chwng ayang Delhi ni khobor sokphaikhe chwng teisa achuklaikhe. Kwrwng kwrwng obo hai kami amchai rogo le phiya ba tamo manthai sokthai tonglai kha kheklaiwi. Obo hai khe mothano yakarlaiwi BJP rogo kwthalai tonglaikha, borok banner rok romlai tonglaikha. Aborok tei tamo sana tong? Abo to chini chini norok se teibo nukuk tongo, tei norok se teibo khnai kuk tongna. Actually, chini bororokni to thangnai 70, 72 bosor romwi chwng deprive wngwi tongo. Abo to chwng oswikar khlai maya. Karon chwng tabuk Tipra Motha to chwng tabuk tamo sanai chwng haphango chwng tabuk sorkaro kwrwi. Hinkhe hoito borokni kisa misa chahida tongwi mano. Ar je bororok thangwi tongo, a bororokno ang tini sana muchungo. Borok soi soi dophano hamjaknai ba dophano phiyoknani bagwi tini borok bubagra bai phaiya hai se. Hwnkhe tini bo hai borok tini borok BJP thangkha, khana jodi no tei kubun jodi party tongkhe borok achago bo thangnai. Karon borokni demand wngkha, borokni naharmung wngkha, borok wngkha tamni rang puisano twinai, borok uansugwi borok khlaio. Ar je soi soi dophano hamjaknai, bubagrani kokno kubuino bwkhao uansugwi jera khlainai rok. Ang poito khlaio, borok hai borok kunu dino phano, amo hai khe kami amchai rogo phano norok thangwi swngwi naidi, amo hai kunu decision naharjakya kho. Kisaswk leaders rok bo, eba khe wngko MDC rok bo, borok bo wngko motha yakarna nai tongkha rok hinwi khnamani. Abo le tamo bwswk jora tei kubui? Abo to clearly chini thani kunu amo hai chwng khobor to maya kho. Phiya ba tumungno amo hai jodi decision naharwi tongkha khe, amo hai koyekjon jodi borok jodi naharwi tongkha khe, ang tini borokno sanai hai se. Tini hoito MDC ni bising phano wngwi mano, hai diba? Ba hoito kebo elected ni bising phano mano. Tini ang tini swrai swrai sana muchungo. Je borok tini bubagrani yakrom ya hwnkhe, bubagrani ashirbad kwrwi hwnkhe tini borok 10 jona, 100 jona vote da mankha, borok kisa sak sak uansugwi nai tongbai se. Tini ang clearly borokno sanai muchungo, chwng tini aswk jora twi je chwng tabuk tongwi tongmani, obo chwng bubagrani image ni jari se. Bubagrani phan ni jara se chwng tini o jora wngwi, o jora phano chwng tini sokpai mankha. Kintu je borok tini amai khe jodi no dophano goddari ri jodi thangkha hwnkhe aboni porinam chwng sitra wngnai. Abono bo chwng kisa tini alochona khlaijakha. Chwng tabuk jora twi chini thani kuno amo hai information to kwrwi kho, kona dona chwng thana hinwi. Phiyaba amo hai jodi kubui kubui no wngwi tongkha hwnkhe aboni porinam kintu chwng agami dino chwng YTF rok chwng borokno jawab ranai. Karon borok chwngno jawab rwi ma thanai hai se. Karon tamni hwnkhe borok jephuru vote bwchao borok kintu jonogonno tamni borok kok sai borok vote naharkha. Borok tamni hwnwi bubagrano commitment khlainai borok tini Tipra Mothani wngwi borok tini bwchakha. Aboni jawab borok kintu ma rwnai hai se. Abo ang saglak. Chini sara Tripura ni ang jomtaro, jara Tiprasarok, jara kami kami o masa ya mani wng tongnai, hai phano je bubagrano hamjak tongnai, borok se jawab swnai hai se. Tini omo hai jodi no dophano dolno goddari khlai thang khe, bubagrano goddari khlai thang khe, aboni sai para kintu porinam tei sitra wngwi tonglak, abo se ang khe sana muchungo. Sir, Tiprasa dopha hamkraini phaisingo te, se Tipra Motha to achaimani. Chini dopha hamkraini phaisingo. Kwbangma kami amchaini lukurok chini Tiprasa dopharok wngkha chini dophani bagwi mukti kwlai laijak. Example, tabuk Tipra Mothano aswk khe kha khamlaijak chini Tiprasa dophano mwthangnani phaisingo. Hwnkhe o kisa swk leaders rok hwnkhe tabuk phansi oroi poroi rang puisano naharlai de wngkha borok. Obo hai khe dophano oroi poroi phwnang tongkho. Hwnkhe tei buphuru chwng chini Tiprasa dopha bahai khe mwthangjak sinai. Clear kok abo to chwng tai tamo sanai, chini bubagra to chwngno puilani se paithak jora chwngno sai no tongo. Chwng baknai se wngna nango, chwng sannai ya. Chini ha mane chini sason ma khlaina nangnai. Oboni bagwi no tini chini bubagra chini bagwi fight khai tongo. Chaya nai ya khe fight khai tongo. Hwnkhe chwng tini obo hai kubui leader ni netritwe chwng tabuk samung khlai tongo. Ang tini obono sanai hai se, bubagrano poito khlaidi, bubagrani bisingtwi chwng salsa yokmung mannai, phiyokjakmung mannai. Chwng jodi no thansa tongkha khe chwng salsa yokmung mannani mannai. Ar jodi no chwng thansa tongyawi, jodi no chwng manwi khwnwi kisa misa rokno mannani rokno, o nok rok tam tam rokno jodi no khatungwi jodi thangkha khe, abo nwng saichung bachi thanai kintu nini je Tiprasa rok abo kintu banchi glak. Aboni bagwi ang tini norokni bisingtwi ang kok kaisa kwchangma muchungo obono je bororok omo hai khe jodi no uansugwi tongkha khe ang borokno koinai bubagrani final tabuk bo decision naharmani ah jaga no bachajak kho. Chwng bini decision no ma naharnai, bono chini olino bo chini bagwi tabsa pondo sai tongkho, compromise khlaiyawi no, kunu kisu bai compromise wngyawi nai, Tiprasa rok bagwi kunu ekta mane permanent solution ma esa pondo bo chini bagwi choba khlaino thanai samani bagwi ang tini o kokno no joto hasteni lukurokno o kokno simi no chwng poito khlailainai, chwng bwskango tai chini, tamni chwng jotokhon porjonto chini solution ma esa pondo chwng thansa tangnani wngthung ang tini abo simi ang tini norokni bisingtwi ang koinani.